Phuloni Pensing Hassan constituency Kodak lo kaching thorang thek kido. Khatia long gram phokebra hini tok borthong kebra trok pen bang hini kaching nang. Inglong Ikpi Baptist Church Sunday School Department pen theng pia klim ke. Chinthong Ronghang High School near Denarong town under Numati constituency with science, commerce and arts streams. Facilities provided in schools are smart TV facilities in every classroom, CCTV system in every single classroom. For more details, contact 70025 92771. The Neswer Theron, Headmaster of Chinthong Ronghang High School. Carbino Life Prime Time Abirta Long Pen Elisami Julie Baby non RJ Tha Birtang Ton Pen. Nangli Tek Olopuke, Nangli Methang Pen, Jethan Pon Kong Tingai Nangni. Bang Nang Kelang Dun Pen, Bang So Bang Pu, Mesen La Pen Tek Serpua Kiru Kibia Bang Henlo, Keminai. Nangli Get Tek Sera Bang Pulote, Nangli Metha Pan Apong Ut, Chibud Bedeji. Lasonsi, non Karbiang Long Autonomous Council Kacharibom, Team Karbiang Long Atum, Maya Long Tinta, Nitum BJP Asong Atum Karbiang Long Autonomous Council Long Chari Det Penapiki, Long Ri Long Pat Jing Thur Pig Lopusi, Kaikia Mata Pong Ut Kachibut Dodo. Bonta Lang Ikha, Bangso, a visual Mati Arjan. Bangso Arjan ke thek long pen Karbiang Long Autonomous Council Kacharia tum kupilo ki pudamji. Long reaching thur olok tong pujima, made jing thur thelang putong puji. Bangso Arjan la ke damtang Arjan mate visual putong na litum kamat hadoma Karbiang Long life ke lang araratum. Bonta kali Bangso visual la ke pini jong ke so kache pon visual lo. Aho, Phuloni Pensing Hassan constituency ka parlo, Piniada por phai keba por malom, Binhum Dhonsing Rong Hangarong Amikar, Mensing Mili Kiso Derajok, Piaja Apen, Kiso Kachipona Mohor, Lang Iktha, Karbiang Long Life Kelang Aradato. Kiso Kachelang Je Hem Tebok Head ka Bechot Kalisi, Towar ka Vedarajok, Manjasi Kachelang Hem An Kipon Digapan, Piaja Apen, Munit Aphanga Ambulance Pensi, Mensing Mili Gapan, Chewanang Koklo. Rong so rong bot kapaching thurji lapen ki do kisonga rara long karjap thiba sarkar piniar ni anta bin humarara kisonga long karjap duna bang avederma bin humarar vote ki pidun pen kapa haiduna bang photum rat kisonga por hot konar lo piniar ni bin huma habar tovar ave lang ave lapen jasimet kiso kache lang jiadim ave nasila bang so kisung pen kapa jogji komat lo Dhonsing Rong Hangarong along Rong kapathir ningkan prikep sose pleng tanglo monta bin hum mate Dhonsing Rong Hangarong rarphan Karbiang Long Autonomous Council Kacharia tum kelang paphi hup mate panum ku khangjang pusi halabang sorong aratpen pachini pon bin hum Dhonsing Rong Hangarong pen kisu wachiwan inglong arlo pe je ipen ni tum rong isi rathur pak edoni nut pen si kisu jewan pono non nili tum malang lipan adak manja hospital long adon tadu siku na sinili tum hadak si kepon gi fansi non bor pono pen nili tum kedu ladaka ningkan ke banang than ningkan tike bak dulu pusake sar tum nang khan sita mi piniar ni si sita nili to khan sarkar ahin pen kerap non tuan ta ajat ason ta thek iklong nila ali gabe ajoy ni pen sinili tum la ane ki sungo gaduk kyarat sita thek long prong lo bon sita arleng thia tum sita nili tumarong heta mai meeting ke bang heta thek kang long lo sita me non puda nang panung ku ka son sinili tum thek ponong na te pini ke so da ola lo pini ke wan kiso bang fu amen ke la lo mensing milik ku
alang li kisu ana ajak ding lo setan nili tung hospital wan bom aku pu jepon tu bom aku nona bang kyang ku kisu je khai ku ubu ja ku ping ba ke cheban thi lo te arni te la hanri terang pi kala ing lo chewai joi lam alang li bang ke di phu ke le pen eju pen pu thoda da bang ke cheboi thu joi lo ku se birtal pinile he ko nili tung ching thum nam thu lo te non nang ni tum la kine ke pui dom oh sarkar phan ki puji abang ke la pui lo kalang lo te ma non BJP a sarkar si do bom lo an pen alang le tum hada ke tok along abang ke konama ka ching thur the la pen karbiang long ka pa ching thur ya phan bu se alang le tum ma kimang tu lo moi phit ta konama atok pen si kang thur ke chenging ku ta rada phan pa chini moi phit ta pini ar ni si ile tum ke la ameng long atok ke du lo yo se alang le tum se ta mai meeting long ta me chini no se non pu se ta nile tum phan thang na lasi kedam tang ningkan phoang bong kapachun un ia di maklong along an jasime tovar lang me ka verong radaphan karbiang no autonomous council ka chariatum ardi pipona sonte radaphan ale duji phuloni bendir chuna rongpi karbiang long live non malom asam along jasimet karbiang long district ang kangrakia hormu kene pardun rona phi kedam tang jak khoni phain korni le thota khat khati along gram hoke brahini tokbor kethom trok kelongpon khat khati police station ka parlo joy pen birta ke long teng pen khat khati group center a thing no long raikom sai khila pen CRPF atum kirika khorwa sai ke deng bomahut ihum auto along hon the me heroin keneplong Kineblong check a auto lake AS09AC 4526 along kiri tarli basai kedenga hotsi sabona home pli longpon kelongpon lo sabona home along kaddo kabe gram phokebra hinira tokbor kethom drop an longpon bangso along kacherab dun bang hini atoma phansatame nep ingnang pon check kachingnang check bang hini lake hojai district Kaki police station ka parlo Kaki Tonggia arong amikar Miraj Khatun achor Sangpi Sofia Khatun Artanikan tike prakho lapen Miraj Ali asupo Mahibur Ali Artanikan ingora pho pusi panthekpo Bangso a heroin kine pona hut bokajan SDPO John Das APS ben kapatir pi ponalong khatkhati OC SI UB Raju Dwara khatkhati PS staff lapen C20 CRPF camp bokajan atum cherap chiturun Bokajan penanan terang Karbiang long live. Pirthia long hengpi thengprang kedua kenang sot puma thaponsi pinia dama pormalom koilamati dhoniram ingtia rong ke parlo inglong ikpi baptist church sunday school ke charliao samara tumpen thengpia klim ke sai kedeng Pirthia long thengpi thengprang ki jum penajo akele ke phang oxetami nangbat bom son sidolo lasi thengpi thengprang ke pon bom mate ke pang jok pon akenang sot binong lo laso alama thapon si pini inglong ikpi baptist church sunday school ke chale osomara tumpen kaddo kavi rong pharo isi sosia thengpi aklim ki asai dengpon bangso jaimek chengchia ko inglong ikpi baptist church sunday school head teacher Peter Teron pen thengpi thengprang ki dwa kinang sot thengpi rong pipet lote rong mia thengpi arong I pon thunanji thengpi arong ki dopen muni tatuma phan ali dupik walam thanpon la sophie anama hir jume hangpon si thengpi klim ki asai dengpon lo sila bangso thengpi ki e ko ana ki mema mo phi phat asi nitum ka do ka be thanpon la bangso thengpi e lo pula tangte itum phana kinang dupe ke tum thengpi thengprang ka via anglong si do bomlo la si mo la bangso thengpi thelo le pending lo pula tangte to pilo la ke itum phana kime itum kereng ji tum chi the la phana ka do be tumon kang sa ke di la hai tum kitu ke thang Bangso asayalong Sunday School Thanbang Vida Singh Hanse Mamoni Teronpi lapen kechalia somar do anatum ongdung penche tongsi sai pachunpon Kardom nele tum pini la bangso thengpi ki e sai ki klempon ke athima non la bangso pure thelong iltum chinilo kaddo ka betame themel bangso pure thelong ka biang long ra long ta
anglong ta me theng prang ki kom mate ki jum hek pa jok si mana bangke ili mune tum kereng je phan ta me ma kisung son kisu for example kana ma kisung bang no kichini ne bons ta me pini ne tum labangso theng pia clean asai ki ipon ki claim nang koke ne tum Sunday school department pen Inglong P Baptist Church Sunday School Department pen si labangso Sunday thing P ki asai klempon lo lasi labangso thing P asai mate ki ipon bangke mo labangso thing P thelo pula dangte ili methang pas jale Koila mati pen Samson ingti Karbing Long Life. Duarbaguri constituency pen ke haidona bangphu EM Richard Tokbia phan kai pholang solong Mandal Committee tum patir piponsi ST Morcha klembang atum pen karchopon Pini jakhong ni pha ingkara ke thom arni kai pholang swalang sunalong EM Richard Tokbia phan karchopon hut bike pache jengsi ebeng anpen jambilia thon lapen chong nok pen kangthum karnia sai dengpon Karcho mai ka padopona long BJP Mondol mai phu Sunaram Singh Narpen mai chari ponsi Chunbang Daniel Terang pensi Aluhi kapachinia por enpon Aluhi man pen kachetong dun EM Richard Tokbi MLA Dr. Numal Momin VDC Chairman Sarkoi Rongphar MSC Kadom Terangpi lapen EM Mukut Mohanta lapen Nilip ex BLCC Chairman Winston Ronghang Soil Ranger Sanjay Gogoi ACF Prohalat Crow anparta pinang anararatum chetong dun EM Richard Tokbia phan mira thong lapen poho anparta karbi jacket penar chupon halpu ACF Prohalat Crow lapen forest staff atum seta mira thong pen archopon bangso maya hud kidamtang MSC kili ka hud vote kilong ki ong nai apuling station atuma phan nong e pi pajirpon ke chengsi angdeng bhokto gaung polling station pen tangka lak isi chepalong ponlo hini angdeng lake kohora left polling station pen si tangka suri troxi kebra pho chepalong ponlo kithomang deng lake krem grow polling station atum pensi tangka suri phokep chepalong ponlo lapen polling station ingkoya tuma phan tangka suri kep pipa jirpon kili gahut kachepate asom thotsi non education na hinta methang asomara phan pachepate nang jibuta dwar bagore ara phan EM Richard Tokbi pen chuning litekang alang le phan lamthei kar jupona hot nang ke thandon ke nili dwar bagore constituency pen pangchengsi karbiang long arlo an education aphan mesen pen cyclem ponji pusi ningje Bianglong Autonomous Council IEM apotsi Samini like Duarbaguri MSC constituency sab apotsi Nimethanga constituency afan kicheng pen RDP ponpo la pen longing kora truck apuling amane a constituency along same itum kuson pen sikari form tekjima education system is la pen west kar Bianglong laso abang RD ki pipon tekji afan nilifan laso adaito itum kaching hon Dr. Tuliram Ronghang itum kar Bianglong CM alang lifan akiro pilo laso a subject ni lifan people apen itum kado weda chini like a challenging subject a very big responsible popuson da sinili laso kapachelar pon kiklem pon thegima laso nanga cherap na chitu dun thegi apan ni social organization doan apan lapen ronga sar pen chenglok kithikiding arong doan lapen nanglitum media jirpo doan atum fasemi nang cherap chitu dun thegi apan bidi sore nai pi dun thegi apan jate je education system grassroots level pen kelar pon thegi apan bang kiklem pon thegi fasenili pangcheng pon po matenili bori pon po la mars agost chekrupen dola mara pen Jason Rongphar Karbing Long Life Pin prime time berta ke la ponsi kang tonik lo